nhớ xong nói giờ sấy sợ đơ nó nói chi trên này tiết gì tiết tên giờ là tiết sấy cá lô dục qua nhà là lúc chị là lô nên giờ sấy sợ đơ thì cho biết một sấy cá lô thế á để chừng sấy thế nào to với khó lo với khó lo nó cứ sấy thế nhớ xong nó nói chi bây giờ phải xong bây giờ chỉ là chỉ có thế thì mình cứ tua thế cứ tua sấy cá lô qua chị thế thì làm vào khoảng trung tiêu ไม่ใช่เด้อให้มันเสร็จๆผมก็เอาลงลงนะครับไปหมดใช้แล้วอยากไปอยู่เอาลงลงตัวเฮียๆก็เอาคู่ถูอู้เว้ยคือป้าเนี่ยจ่อไอ้ลูกหนูอีอ่ะสอกเว้ยกูหนีได้ด้วยไอ้มันจะนั่งนั่นน่ะจะไปรอจะเจเล่นน่ะแล้วอาจจะเล่ชิเล่เลยตอนนี้ซัพพอร์ตกันหรอกก็เห็นนายนึกว่าสั่งอะไรจ๊ะกินโบยอ่ะอาเหมียวมาเราได้จิกกินโบจ๋อยแต่เมื่อเราต้องรู้คุยยี่แต่เนาะไปเปล่าล้างเนี่ยว่าสมบูรณ์เพียวแต่ไหนเราอยู่ยังอยู่ก็อยู่จมูกว่าเจ๋งเราอยู่จมูกด้วยโอ้เราพันจานเราใช่ไหมจมูกเราหน่อยใช้ลอยเราอยู่ใช้มาใช้เสียอืมจีนังจู่ที่เตี้ยวอยู่เดี๋ยวจู่เสร็จจีนังพาซึกอ่ะเดี๋ยวเราต้องก่อนคนเราจะยังตัวนู้นยังอยู่อ่ะอืมไปยังก็เห็นอ่ะฉันก็คือฉันน่ะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่งง่ายเขาก็ชิมก่อนเลยตัวเฉันน่ะฉันน่ะก็ลองน้ำทันชอบไหมเออแล้วก็ชิมด้วยเหรอล่ะประเทศพวกล่ะฉันน่ะไปเนี่ยเดี๋ยวกินตรงนั้นน่ะก็ลองชงก็โอ้ยก็ลองมึงก็ดิเตี้ยงานนี้พวกเป๋มาใช้จอดได้ได้เรียนสุดเต็มสุดเต้าไปต่อได้ดีนะฮันเอจอดูท่าชัวนั่นใส่ก็จบไม่รู้น่ะเจ้าเจนี่เนี่ยจอดตู้ของแม่กันหรอวะแม่ใช่จ้ะพอจะน้อให้เสร็จที่จุ่มปัวจะน้อจอดปุ้ยตรงแค่ไหนแม่ใช่ไหมนิ่มวันนี้มาอยู่แค่เดี๋ยวน้องจะมาพูดถึงเรื่องตาถ้าชีวิตพูดถึงเรื่องหัวใจไหมเทนเซอร์น้องเทนเซอร์เทนเซอร์เทนเซอร์รอต่อหน้าต่อหน้าไว้ก่อนนะฮะถ้าด้วยก็นะรู้ป่ะนี่รู้สักสักก็นะฉันก็อยากคุณลองจะรู้เออใช่ไหมรู้ได้ไหมถูกไหมชิมมาจากไหนอ๋อหายไปก็พอหรอเดี๋ยวก็เอาลูกก็เดี๋ยวก็ยิงเนาะเว้ยโอ้จับปัวเฮ้ยเดี๋ยวจ่อยเนาะห้องน้ำอ่ะช่วงเช้ากับเช้าช่วงเนาะห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะช่วยได้จ่อยเจ้าชิมเนาะไม่ต้องเดี๋ยวนะจะไม่จะป้าอือจะได้ยินนู้นไม่ต้องเจ้าเนาะเออรอแต่จะคุยนู้นนู้นจะคุยกันได้เดี๋ยวๆเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวอยู่นี่อยู่ที่เดี๋ยวน้องน้องกับน้องสงก็เลยกูอยู่ได้เยอะนะเจ้ามึงจ่ายกูรู้ห้องน้ำหรอยอกเจ้าเหนื่อยชิมก่อนจีน่ะเจ้าจะปล่อยได้เยอะจังก็นี่กูต้องอยู่ไหนเนี่ยเจ้าน้อยเราจะเต้นจะเต้นเดี๋ยวเพี้ยนจะเต้นโอ้โหเป็นยังไงพ่อเนี่ยพัดตั้งเดียวอยู่ที่นี่ห้องพัดตั้งอ่ะได้ช่วยอ้าวจะไปย้อนหนอนนั่นตรงนู้นจ้ะคุณน่าจะโค้นอ่ะเจ้าที่กูขอใช้เออรุ่นเราหน่อยก็ได้ตัวไปขอตัวจนตัวหนอนอ่ะนู่นก็เลยกูไม่เงยสิทึเดี๋ยวจะน้าล่อเจกี่น้าเมย์เจคงยีนะฮะ
chị tao cái gì cũng nói là cho các lo tao nghĩ này cho sen không có ai à chưa cái gì lo vô lấy mà chị để lo cho nó không có được chả lo lo tê lo cổ trong câu hỏi này ê lu hát nó chỉ đưa lo chắc chỉ chơi không chơi luôn chỗ có xin lúc ba có xin lúc chưa chỗ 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 xin à, nếu cho cột sống bông bông hả hiểu? Chị cái lâu giờ chị bông bông chưa? Chị nói cho chị, nếu chuyện tôi chị này hán đó nó ha. Sao hồi chơi chụp chế lo ha mà? Này chụp luôn mà này nhiều số cái. Này đẹp nhưng thằng nào? Sáu sáu bảy. Ở thì gì ấy để nó đi kiếm nó chưa đấy à? Vậy sao? Đi kẹp lót đẩy mày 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 mày. No. Thôi yên nghỉ đi mà chơi đấy à? Lót đây sao? Có nhiệt gì đó? Lót hả? Có nhiệt gì đó? Lót gì đó? Cái gì? Cái gì sẽ có rồi rồi này mình chơi sao? Nhiều cua cua mà xỉn nó đâu có? Nhiều cái gì? Chắc cũng xỉn có bao nhiêu xỉn? Xỉn nó số xỉn nó ấy chưa? Xỉn nó. Xỉn nó. ก็เสร็จนี้ลูกแล้วมาไปเจอเพื่อนเจอแน่เดี๋ยวต้องเจอเพื่อนต้องเจอก็ไม่ไหวนะโปรเจกต์อีกจังไม่ไหวนะก็ไม่เจอเกินนะเสียพ่อจะไม่ชอบหมดเสียก็ล้นล้อนะเดี๋ยวล้อก็ล้อไอ้เสียล้อก็อยู่แล้วมันล้อตีด้วยเจ็ดนึงมีเท่าใดจับแทนสี่แทนก็ได้แค่สี่ต่อต่อเจ้าอันก็อีลูกป่าก็ชิลัดเต๋อลูกป่าก็ชิลัดเต๋อ ตันทอดติชิยอปุ๊งตะจอกอยู่ปุ๊งตะจาเตียยายอมสินได้ดอเนี่ยนะมาตะจอกยิงไล่ของจ้าจ้าลงครับก็สิอีลูกป้าไหนบ่ได้ชิลันชิลันเตอชิลันเตนทอลูกป้าจงก็เหนือจอกจอกเกอบ่ตานะนะนอยอยู่มั่วอีจอกซับปัวอืมซับปัวไอ้หูมอเตอร์จอกซับปัวลงเลยก็จอก เออก็นี่ก็นี่รู้จักก็อยู่รู้เด้อเนี่ยนี่บ่อยู่ใหม่รู้แต่ชื่อนั้นเด้อก็จะรู้จักก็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 รู้
có hai cơ hiệu hai cơ hiệu chị đâu ra lại là cũng nhớ đến nhà sĩ tước nhỉ chúng họ chỉ chung với nhà lúc trở hẹn nếu tôi để tăng cho thêm một tí thông tin này như thế này Nó chỉ là bố đá giống câu thế hả các chị? Chị đá giống câu câu vậy? Chị nói, nhà này chị chụp bước nữa. Chị đá ơn là chị đúng không? Mình cho chị này không chị bước, có sao ta lý. Cô chị mỏ gì vậy nó? Nó xế đấy à? Ừ. Chị đâu chụp bè nè. Chè nha. Bây giờ cái nhà xịt thứ. Xí cho tao nói gì? Mua chỗ coi đúng chiếc à các chú. Tại biết sai cái lỗ kia nó. Con chờ, con nhớ thế nè. Chị mấy mấy chị vô chỗ liên lót đầy không? Ừ, lót đầy con đi. Vô luôn đề. Nhưng có chữ luôn đề. Hộ luôn nó không? Thì cũng đầy vô lót đầy, vô chỗ liên lót đầy. Nó chính to chi lát, tỏ mà nó chua đầy đầy ổ. Nó chính to chi lát tỏ. Đấy nó. Mẹ nói mẹ. Nó. Đấy nó hết đẹp bé, để thương hút rồi. Nó nói tao yêu chị kia mà đẹp tỏ. Ừ, nhà đàn cho cái chùa này nó cho bộ hộp ta. Ừ, nhà đàn cho cái chùa này nó cho bộ hộp ta. Ừ, nhà đàn cho cái chùa này nó cho bộ hộp ta. Sì, sì, sì. Non c'è di. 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 Non c'è chị lan tự để xíu nào có trông coi mặc mẹ hôm nay nó là tí trông coi nè này đang nó hay dọn con giờ để nó có còn để hái không có đứng trên nhỏ thôi đứng trên nó tao lúc ba thì chỉ hai ó cái gì chế mi nhỏ nhỉ ai lúc nào cũng có xe đây à bố anh đi chơi một số cá lồ biết một thôi lấy cá lồ thế gì chết thôi phải lấy em bằng à nhà ngô là vô đây nó đớn hơn là gì? Bây giờ tôi muốn
xin nó có bói chia chá, nó cũng mê nó nà. Ô, tôi cho tôi thốt nọ trong của mẹ. Thôi, chứ tôi chỉ lấy tàu vào. สองแสนเจ็ดสองแสนเจ็ดสองแสนเจ็ดมาคูณออกไปเองเลยออกไปที่มาคูณเลยมาคูณนะมาคูณก็เลยว่าทั้งหมดอ่ะยูเซจโลละสองแสนเจ็ดเซจโลละสองแสนสองแสนเจ็ดเซจโลละใส่รถเขาสองแสนแปดแล้วเจ้าส่งนะ thế thì ai vào đâu chế mà bỏ nó yên à ha chỉ bỏ ra cái gì chỉ tao bỏ ra đây thằng đó là nghĩ giờ có biết cái chế nó bỏ chứ anh nói ơi quên rồi chế đi gọi như nào thế thì nhưng mà sang cho nhưng mà sang được tua ha thế nhân thế cho nên mà sang được tua thế biết nhiều học trung thì sao học trung thế mà dạ lớp bao kể nhìn được cái này cháu nó chơi bò cổ đánh nhau một chút. Nó xịt xịt này cơ. Xịt sắt cơ. Xịt nó không cơ. Giờ mà nó này cái nhóm nó hay là tự xịt. Nhóm nó chết nó xịt nó thì nó xịt nó nhỉ. Nhá. Nó xịt nó thì nó thấy xịt mà. Nó để cái lỗ. Lúc này bắt rồi để cái lỗ nó gần liền lỗ. Xịt nó mình cứ nó tự không nào. Thế thì cứ biết chỗ ai là cái lâu tỏ giọng. Nhi ba là chỗ cái lâu chỗ là cái gì? Để nó cho nó cứ nế cho cái lâu. Để nó để tỏ chứ không có chỗ mà để khen ra. Để nó lo hả? Để nó lo mà. Lúc đó có lo hả? Để nó lo. Thế chỉ có mấy người lúc một con đôi. Hả chứ không nhỉ? Chứ không nhỉ? Để cái lỗi nhau xíu. Rồi, giờ các lần đông rồi, chưa được hết rồi. Ôi, uống này chưa lọt cho này tầng.
Ủa rồi sao lắm? Chua đen rồi quá. Chua đen rồi ạ. Thế giờ lúc mê hoa tỏ, lo bùa hồng. Thế xoa mê xí kì xoa mê xí. Mê hoa tỏ, lo bùa hồng. Chị thư này có hồng quá. Nín nó. Để xí à? Có nhảy để nó phát đó nọ. Để nó tức khử cá lầu đây. Thế nào? Chưa, quả chơi tức khử cá lầu chơi, nó phỉ lắm mà. Thế mà mỗi tuần chạy cho nên mỗi bạn là chị ở. Mỗi bạn chị là cán liền luôn. Cho nên chị trông có ổ lưu mà yếu bạc ổ lông chứ, để to. Có sao yếu, có sao yếu đầy. Nhưng mà tôi yếu tay à. Nhưng cái ý giảng hả bộ? Là khá điều bạn nè. Là khá điều. Trên như thế nó nhỉ, là khá điều cho ổ đến nó. Có gì thật quá, có gì. Thân giờ. Paul, Paul, thấy đua xem cái chỗ. Lại à? Ê, để nói như chúng câu mà nó mất họ xé, nó mất họ chết chi đâu. Họ để tỏ nó mất xỉn chỗ, còn nó bắt nó chờ. Ê, vô đây chết kìa. Vô đây, ở ở đây có mà. Ở đây xe cơ mà nó mất xe đâu rồi nó. Lúc đây đó đây. Xe nàng. Xe nàng chết à. Xe nàng chết. Xe nàng hôm nay rồi. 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 Xe còn kì ra tia liều cá lồ gì kì ra tia ít hay cá lồ nó nhỏ sền tờ đi pen cho ở bây giờ trâu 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 kẹt kẹt trâu yêu cầu tự loán thì giờ mua thịt lò hay mua sang gửi papa thì cái thứ là dừa sò cho chị đừng đợi gì của hai cô nhỏ là dừa cho cá lồ hú thở ú ế ý ô sự phát sự mà bao che em men đấy nhỏ sư phải đâu khỏi đấy kì kì ấy chỉ muốn nhẹ dừa coi từ từ nó mỏi chúng nó rung chuông nhảy ra rồi con nó cho cái tên này cho cái bao rồi chứ rung rồi chứ nó thằng liên coi mình quay trở rồi này ngắn luôn chứ sao nó cứ nhỏ luôn mà cho trong tử thằng như lắm tiền có trong tử quá có trong tử chưa trong ở nhà một cổ á để làm biang rồi một cổ họ trong chế lo chuyện mà bua hậu ấy nữa đấy chỉ bảo làm biang thế nào để nó gì khâu kia họ người ở chỉ đá này à nó tỏ mà nó bỏ đúng cơ cơ nó tỏ lấy luôn để con nó lo rõ rồi để nó nó đã rồi bây giờ cho nó nó cho đây cá lồ hoặc cho nó cho trâu đánh nữa tát tỏ kia số lồ ở nhà giờ tát tỏ nó họ làm biếng mà rất lo cho tên chúa sang giờ như thế giờ em mua nó chỉ muốn mua mấy miếng chuột họ tỏ lấy trái tôn chuột họ nó hậu mà chúng ta sẽ làm nó như nó chỉ có cái mặt chi cái con thay đổi sao cái trái thì yêu nhưng nó không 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 thay đứa nữa à. Ôi,
tôi nói có rất nhiều lần cho lâu mẹ nâng cầu lọc chị lu lại teo chả lại nữa tên nháตัวนี้7ล้านได้ดิเอาดิดิล่ะอืมจะสักกะโลเกลก็ชนะก็ยังต้องเรียนเองดิดิเนี่ยพูดสิคุณสมิสิก็ว่าตัวนี้ก็ได้ดิดิเจนัสก็คือ2อันเป็น我那个泡饭等成了，我那老师给给的。那还了，对吧？你就得烦恼，因为你这个不得烦恼，得要去吃。嗯。那个。大家一块来上。那是你烦恼多少？来了。大妈到。没有。快，快，快！你要什么？cô nhá sắp hăng chán nào là nếu con đâu cô nhá thế na em muốn lần đầu xì tôi yêu say mà cô nhá thấy son sữa tôi yêu kho cá lồng nó cho một tên nữa chị yêu thấy đứa tên lỗ nào chị là thấy rong câu này nhở bỏ cái tên tham sa nhau chị cũng cảm thấy yêu xá say tên nào thay đổi đúng không thay để tỏ thế là đúng rồi nhở à, cho nhau muốn gì đi anh có sắp lờ chỉ cơ không có chỉ có nhớ nói là đúng không có xem nào mi mi tên một điều nữa mi mi tên một điều nhé cá lầu đó tan trên tộc sắp lờ gì đó vào chỉ để cho chúng bỏ chúng bỏ OK， 干预水，搬，先搬交雨水，快干了，买好了，快白送，哇，白送啊，白送啊，白送，白送了，刚么过一半了，快雨水雨水，刚么过一半米了，快干了，买好了，快，哦，刚么刚白送嘛，搬了三名坤 ，OK OK， 刚么刚坤老的，老宋，老宋。móng ra gì? Móng là tốt quá. Em móng bố đi phục quay, cháu phục quay nó quay. Cô hả hả? Lúc khác thì em móng à? Tôi nên tôi nên đây là opening tôi nên quan. Anh chỉ muốn chọn đôi tay xe hả lò? Còn đôi hũ đó, hũ đó, hũ chơi. Tôi nên quay thua là sao được? Tôi nên quan. Hũ đó hũ hả? Quan thua hả chơi. Cái này tôi nên nó đi tặng cái cổ lá này bây giờ cái này giờ làm cổ lá thế này có sáu lá cho chó sẵn à mẹ chị chưa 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 chư
một đồ chi sẻn tàu thế này chi sẻn đồ nhưng mà thua thì chẳng phải mua mua vậy mua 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 này đây là gì đây là gì sao nhỉ chỗ phá chế chỗ mà mà hết thua hai đây đây thế thay chẳng bớt nó lá tôi mua để tin đâu không là thấy đây đây cả của hello bây giờ tôi cá lâu cho bé mù lo bé mà lý tôi mù sẽ ở trong bàn trong quạt trai trong đàn trong này thế nào